Pasian hehpihna tawh tu in ah kum 2025 hong bei kuan hi ta hi. Tuih 2025 sung na etkik tak ciangin na nuntakna na lungkim hiam? Topa adingin ah nungta zo na kisa hiam? Na nuntakna, na hun, na neihsa, na pilna, na hihna khempeuh Topa adingin ah piakhia na kisa hiam? Tua ciangin na nuntakna pen a bangin hong cing a, Topa i kammal in hong cing maw, ahih kei leh a thudang ladangte manpha sa zaw? Na nuntakna Pasian kammal sangin ah leitung na le tuamtuamte, tak ciangin ah ci le sa ngaihsutna tuamtuamte in mun hong luah zaw hiam? Na nuntakna hong cing zaw kha hiam? Tua pen i kidot ding hong deihsak masa ing. Late 23na sungah David in ah ama i nuntakna pen Pasian in ah tuucin bangin hong cingpa hi ci-in ah na gen hi. David nuntakna i et tak ciangin ah kumpi hi napi in ah David in ah hih a la phuahna ah Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi ci-in ah na gen hi. Tua kumpi David pen in ah a nuntakna bup a cing pen Pasian hi ci-in ah David in ah Late 23 a neu 1na sungah na gen hi. Topa in tuucin bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi.